Su Cussizu regionale at aprovau sa leze Sarvadomo, a pustis de prus de un'annu dae s'intrada in vigèntzia de su decretu de su Guvernu in matèria edilìtzia e urbanìstica, sa Sardigna at acolliu sa norma natzionale chi previdit de intervènnere a sanare irregularidades de pacu contu in sos fràbicos. Leze sarda chi no at sichiu de su totu sa norma natzionale. No at prevìdiu difatis sa minimada de sos monolocales dae bintoto a binti metros cuadros. Pro s'assessore regionale a s'urbanìstica, Francesco Spanedda, est un'issèperu chi sichit una lògica diferente dae cussa de su guvernu. Pro su campu largu, custos issèperos espressant sos mandos de s'autonomia regionale, ma s'opositzione avertet chi b'est su perìculu de un'àtera impugnatzione. Sa Regione Sardigna est sichinde a traballare pro sa continuidade territoriale aèrea, una chistione chi paris a sa sanidade est apessamentande sos tzitadinos sardos. E pròpiu pro sa continuidade, in Roma s'assessora regionale Barbara Manca at partetzipau a su primu addòbiu chin su Ministeru e sa Cummissione Europea pro discùtere s'ischema nobu de sos cullegamentos aèreos dae a Sardigna. S'assessora at presentau una documentatzione tècnica pretzisa, Como tocat de isetare chi sas chidas imbenientes sa Commissione Europea facat sas valutatziones suas. S'assessorau est intervènniu fintzas in mèritu a su bolu Casteddu-Linate de su deche de làmpadas chi at registrau un'anomalia tècnica. S'assessora Manca at pediu crarimentos a ENAC, sutalineande s'importàntzia de sa securesa in sos cullegamentos sardos. Zai prevìdiu un'addòbiu pro sa chida chi intrat, ENAC in una nota at pretzisau chi b'at àpiu una pressurizatzione mancada, fortzis pro neche de una vàlvola difetosa. S'echipàgiu at postu in pràtica sas proceduras de emergèntzia prevìdias e at sichiu su bolu aterrande in Linate chin prioridade chentza àteros problemas. S'ente at mutiu unu grupu de espertos chi est traballande chin sos tècnicos de Aeritalia pro cumprèndere ite b'at capitau. Como chi a Emiliano Fenu l'an proclamau ufficialmente sìndicu de Nùgoro, custu manzanu, a pustis de aer torrau a iscrutinare sa setzione trintabatoro, s'ischit fintzas chie sun sos candidaos chi an a intrare a su Cussizu Comunale. Belle sa metade an a esser fèminas chi an picau unu pore de votos, Medas sun a sa prima esperièntzia in Cussizu, in su centru-sinistra gai comente in su centru-destra, e medas sun abocadas, un'issèperu de sos eletores chi mustrat unu mudamentu de passu. Pro s'abocada Paola Siotto, sa candidada prus votada de su Movimentu Cinque Stelle, como est tempus de torrare sa fidùtzia de sos nugoresos chin atziones chi rispondan a sos bisonzos issoro. Fundamentale pro Irene Melis, issa puru abocada e cussizera PD, Su traballu cumpartiu intre òmines e fèminas pro arribbare a atziones semper prus parìviles pro sos tzitadinos. Sa candidada prus votada de su centrudestra est Francesca D'Ambrosi, s'abocada issa puru, chi promitit un'opositzione chi ponzat in prima lìnia s'interesse de sos tzitadinos. Andat a dae innantis chin àsiu, chin tropellas burocràticas e impèigos, s'istàdiu nobu de su Casteddu, intitulau a Gigi Riva e destinau a fravicare a su postu de su Sant'Elia. Ma como diat parrer chi carchi cosa si mogat. Eris sa Giunta Comunale at aprovau s'ischema de conventzione chin sa Regione pro permìtere sa tràmuda de sos chimbanta milliones de euro dae Villa Devota a Palatu Bacaredda, dinare netzessàriu pro fravicare s'impiantu nobu. Su progetu est pessau pro durare in su tempus e previdit non petzi fùbalu, ma fintzas manifestatziones isportivas e cuncertos. In totu at a costare duchentos e noe milliones de euro, deche milliones a gàrrigu de su Comune de Casteddu, chimbanta de sa Regione e su restu, est a nàrrere belle chentusetanta milliones, de unu suzetu privau. Ma abarrat un'àteru passu importante meda de fàghere, Su tres de trìbulas sa cunferèntzia de servìtzios in s'assessorau de s'ambiente depet dare sa valutatzione ambientale. S'iter l'aiant zai suspesu in printzìpiu de annu isetande su pianu de caraterizatzione de su terrinu. Como b'est cussu puru chi est in favore e duncas arribada s'autorizatzione ambientale su progetu at a torrare a su Cussizu Comunale pro sa decrarassione de interesse pùblicu e su passu imbeniente tando at a èssere sa publicatzione de sa gara internatzionale. S'ispera est chi si resessat intro su duamiza e bintichimbe ca s'obietivu est fintzas cussu de candidare Casteddu a sos Europeos de su duamiza e trintaduos, chi s'Itàlia at a organizare paris chin sa Turchia. Sa FIGC però pedit tempos sicuros, sos traballos an a deper cumintzare intro su duamiza e bintisete ca si nono Casteddu no at a èssere unu de sos chimbe istàdios italianos isseperados pro s'Europeu. In intro de su dibattimentu, non contra a entes e istitutziones, ma pro su bene de sos tzitadinos e pro aer caminos semper prus sicuros. Anci Sardigna intrat in su protzessu civile a costazu de s'assòtziu Adesso Basta, rapresentadu dae Giovanni Pintor, frade de sos duos pitzinnos mortos in un'incidente istradale in sa chentubintinove in Nadale de su duamiza e dechesete. Sas positziones sunt semper sas matessi, si pedit sa cundenna de Anas a adeguare sos a sos paràmetros de securesa e normativos in vigèntzia in s'àrea de cumpetèntzia de su Tribunale de Nùgoro, prus a notu in sa chentubintinove, chi est unu de sos caminos prus pericolosos de Itàlia, gai comente nant sos datos. In sa chistione s'onorèvole Pietro Pittalis at presentadu un'interpellàntzia a su Ministeru de sos Trasportos. Su dibatimentu, aviadu dae Alessandro Satta contra a Anas, est agiornadu a s'udièntzia de su deche de frevàrgiu duamiza e bintises, cando an a esaminare sa consulèntzia supra cussu guardrail e cussu tretu de caminu.